Arvad? Sealt peab alla poole minema siis ju. Kuidas sa sealt siia saad? Sa ei saa üle, kuidas sa selle üle augu tuled? Ma ei tea, ma proovin hüpata, aga ma ei ole kindel. Okei. Ei saa aru, mis seal on. Just hea piktuure siit. Kuidas ma üle panen nipli või? Ei saa aru, kasu kõrget jään vaata. Vanad aru vaad, et sa oled meil kutsne. Näe, koobas. Koobas, oi rõi. Tahaks nagu alla sõita, aga... Tundub, et... Midagi on nagu valesti. Otse ei saa, siis on puu. Sina saad siit ilusti alla. Oi, oi. Jala raua pitta läks. Siin on järsk see. See võttis klink. Putt. Nii väga. Piiger. Jumala hästi võttis. Korra käis, korra kokku ja kohe tagasi välja ilusti suuga. Ja mitte mingit põrkamist. Ja. Thank you.
see tundub liiga kõrge kuidagi. Alla hüpata või? Jah. Kindlasti ei ole. Ma ei julge, ma ei taha. Proovi, ma kukun maha. Ma kukun. See on nii suju. Tore. Tore. Päris äge oli. Ma räägin jumala, jumala plussi. Aga väga, jah, üllatavalt põhi. Ma arvasin, et ma maandun rohkem esiratta peale. Mida rohkem hoog on, seda sujumaks läheb. Kui siit viiendaga juba olla vändad, siis põhjus siit tunne. Shit. Päris hea!